Da vi inn i bålet, jeg vil ikke spinne meg. Hva er det til deg ikke tåler deg? Åh, så tåler jeg dags og buss, jo. Jeg er ikke overleid umber. Til vi tar i det. Hva er umberen? Wow, wow, ja. Nei, men spør det, hva er rattet står litt sprøv? Hva er det av rattet? Nei, nei, så vi gjør alle sammen. Kuule, kuule, Roberto, näin sinna, Scooby-Doo, where are you? Ei, oota, mis asja, mina peaks tegema seda. Kurat. Jaa, sina peaks tegema. Ah, sina teed seda, Scooby-Doo, ja oota, tee seda, noh. Ma ei oska seda, oota, ma vaatan, mis see käis või mäletan. Jaa, jaa, Scooby-Doo lihtsalt. Jaa, jaa, Scooby-Doo. Jaa, jaa, väga hea, ja te au, vaata. Vum, vum. Jaa, jaa, te vuf, vuf, jaa, oota, ei sobi vähe. Joo joo, wuff, wuff, te juodi. Miten? Voitin alkaa taas. Voitin RPG kaataa. Itse jumal, kun se tulee teille. Tämä on kyllä kohdalla. Kolme, kaksi, yksi ja lähti. Mitä vittu? Kuule, meillä on teidän vippi ala vittää. Ja meillä on teidän vippi. Me võime ette võit video, jah. Võtta, võtta. Oota, pärida muudika. Kurat, ma üritan, oota, kurat, ma üritan jätsu olla, kurat, ma tahaks seda kangemat kraavi, kurat. Kule, ei hüppa üle, kurat, siit! Valikad, ma ütlen, see paneb sul oi pljääd, ma ütlen. Kuule, veeda, palju see maksab? Mis palju maksab, tead, sulle kuredi legendaarne Scooby-Doo oled vist, või? Ei, mina olen Shaggy, minu kõrval on Scooby-Doo. Sa on sari, kuredi. Ma ütlen, ma olen ise juba taks plosterit alla pannud, aga mina ka vahetel ei tee, noh. Sotta on tükk, ärme tilu lööta kiirelt raha ja liigu edasi. Võtta viis tükki, võtta viis tükki. Võtame viis tükki, jah. Kurat, mul on viimased neli. Teeme viimased neli. Aina neli. Mis ta annab meile? Võtta raid. Sina ei võtta. Ma võtsin viit sotti, kurat. Ole meheks, naudi, ma ütlen, elu parim trip. Joo, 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 joo. Pois. Kuule, mida? Kõva, pois. Ta edis mulle. Pitskad ja laua peale. Joo, joo. Kõik on korrad, jah? Kurat, te võtab aega. Ühtem mid muudika. Kurat, ma tarvitasin midagi piltle pudud. Oi, kurat! Kurat, sa ei kuna rõdi. Kõuni rõdi. Või see on? Jumal! Mida kanda tule? Reet! Happetim! Oi jumal! Rakkeed ettele! Mida mindu? Oi! Kõik see on tase sasi rääis! Panite üle! Oi jumal! Miks me ei ole sinu sõprus ja väärilised? Ma tegin seda jah. Ma kuulen mingi mänguks kokka. Ma tee kolegi. Tüüp hakkas valgeks ja ütles Insta lahti meist.
ei tee enam mulle halbu mõista ei ta ei pudi padi kurat see ei ole normaalne noh jumal hoia pudi padi oi ja ja kuule aitab ei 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 ole vaja ei ole vaja rahu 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 ma viin ta koju tere kurad ei jooki teemat te tõmbate siin tere ja ja ei kurad kuule rahu nüüd peremehed kurad Shaggy kurad tõmba nurmiks kurad ja ja kuradi üle tiia noh näe mis siit toimib ja ma veen tooksed peale kuta viita ma viin ta ära kurata kuule jumal hoia see mida see mind rääkis ei ole väga hea Dark Side üle tee ma ei taha mitte takna peale oi lähe ta ei kurat vabadõtte jaa kuulen see vend on vaja koju viia kurat oota ma panen sul on okei või sa ootad kedagi vä ei olen siin aga jaa ma panen oota ma panen sulle kepsu kuhu see vend vii kurat läheb ise koju siit see vend on liiga üle joonud davai ta vot näed si- oota ma maksan ära ka sulle palju si- oi palju sinna läheb vä plekki sulle tonn sobib vä oh sobib küll jah teile joo joo ma maksan teile joo joo muidugi ma ikka näpi ja poolteist tundi naine peksab kodus vä mul pole näite aa oi kurat Vertsi peaks takso vist tellima tuleb pärast autole järgi ma küll ei sõida kurat mis kaklundi on toimub kui itti on te rohkem rahvast sellepärast sain loa selle välja võtta ka jaa jaa ei jaa pole hullu ma maksan nelja eest kasvõi kui vaja pole hullu võtta kui ise soovid et tonn kurat tonn soovib küll davai ikka jotsi ka vä või mis asja auto vaata ette kurat idioot kuradi sportauto kuradi ülbik siit läheb üle tee vä puhku jookseb üle kurat et oi oota korra ma ei tea praegu kurat kui vaar käib kuradi kapoti peal kurat oota oota ta on elukas ta on elukas ta on elukas jumal elu kõik korral oota tüüdi ja kurat